düşerim dermanı ellerimden Tanrı yeye güller kılıp gitmeli Rahim etiniz. İşe asık. Olmahanız. Ağabey. Şundan niye iterhegi? Başınız yordam sakırttığın. Başınız yordam. Gel. Bilmem. Hepnime aydan kulak düştü bilmem. Kulak öteyiz. Солнечная 17 mi? Солнечная 17 iş. Şundan. Kabirov Rahim Yurmatovич. Yigit kişi her o'zingizdan kim yurtma kelib inganigizni anglaymi? Anlayın. Anlag'is bir kayfat. Men oshig'is yordam chaqirmanim. Xushig'im. Şunan. Dağla. Nima ishlarsiz? Meni baylab tashlashga inmaysiz bit. Meni yigirma berishma. Ağrı ekanligingizni yozilgan bit. Rahim Yurmatovich. Ah shulaymi? Sir bilmagan endi yavru. Siz meni aqldan shoshgan deb itbatlarga inmaysiz bit, ha? Men keldim. Skoroy chaqirtirdim. Bana men keldim. Maya! Maya sığalı! Otay! Otay! Otay ne buldu? Ne bulganın buna men hinan harayım. Bu kim? Ha? Niye kelgen? Nishlab tura ol bunda? Ha? Sen harga hudi. Otay, ben ağrıyım. Vasenge yotmayın, garı usmayın. Emin neyme işlerge tiyişin. Ağrıyım. Kişiga bir tuqtağı sen et dip tılqalar kişi et bulup bira başlaydı. Otayın itinden komanda bitirge. Senin ne hakkın var? Kim sana şunday hukuk verdi? Kim? Eseyin. Eseyin hak olma. Eseyin ferişte. Ahin. İşte koyup kırdın, düzün koskan, korap durga korkunuz, koyttun da yığıldı. Min bit hiden, senin işinden nedir bulgan? Dağla şeppe sırıf, dağla uğrumuydım Otay. Dağla. Senin işkin beğen günte datayın dağla ağıldı. Dağla ağızmırının kan buldu. Hayda, hindasta biber, erle tukma, yığılgandı tüpele varsa. Şulay bit. Bana etkeyin dirhin. Eşindi kaldırıp durup nıklap doğalanmahan, hin bütünley oyaktan yığılasak. Koyda kasıp kutulurga bol bendelerden, ha? İşte oyak salılar, iga koytan, koykına beyle kalmaksılar. Koyda kasıp kutulurga hepten, ha? Koyda. Ne işlep şu operatsiyalarga olunağını hin Otay? Ne işlep bu boşkalara olma, ne işlep her vakitta hin. Çünkü min. Ağırı müstelde yotup kolgas. Kimge gerek bu senin operatsiyaların? Bu
Hüzlerdi mine. Hine gelme. Hi. Minen kızım. Buna kimlerge kerek olan birisi var, gördün mü? Buna bularga kerek. Minin bugünkü hatalarımda görüp kilesette ağır halden sığı yolun ular bilirge tişler. Bizden belki hatalarga hakkımız yok. Hayır, bular hülge bir yaklap da kalırmış. Nişve korunmadın, Rahim Hürmet'miş. Kogla. Bana min хирург bulurga yanan. Sizin leksiyalarınızı tınlagaным var. Siz bit meditsina, хирургия, meditsina üzerine tıklagan tezirede. Şulay mı ne? Men şulay öğretem. Şep. Lakin bu kayın biz sakkına hımlagan bu şekilde. Bu hüzlerdi mine koraganda sakkına alegrage tümdürgender. Ha? Min başkalarga karaganda hepgeni kırag şandam Rahim Hürmet'miş. Bana şu günden başlap, хирургия kehinde bulgan yanılıklarga tüşün tırnağım minen yarıştım. Şulay mı ne? Ahım хирургия ülkehinde nindey uğuşlarga eriştiniz? Әлеге оңыштар зор түгел. Аспирантураға ендерге самалап қарағым келіп сықпаны. Бірақ күз хал менен скорыйға орналашып алдым. Көптен işlege Bir yıllık hizmet stajım var. Bir yıllık. Bir yıllık deyinde. May, arkadaşlar da kaplarla neler halkın bulup gidin. Buna aytdim, men hine ağır ehim kelim, aytdim, tыңlamayhın. Ya, tutundu indi. Bu gayratırga erekkine ver. Var işinden bu. Kurrabika, neyse gerege? Titkar atahından küreşe. Merhum esehin alıştırmak bula. Ya kustum, anin de sirden dağlar gayet etleyin indi bana. Ha? Benim ismim Samat. Samat Abdulloviç Mustafa. Samat Abdulloviç. Evet. Öğrenimizde kararga teyişmin. Rahmet edin. Temperatürünüzü ölçüp karayık. Yok mende temperatür, yok. Temperatür bulgasını yok. Bütün hikmet de buna şunda şu. Taşları şunlar oldu. İyi. Men tыңlayım. Yok unutmadım. Unutmadım. Chopin, Schumann, Liszt. Ayşe bıraktı. İyi. Ya, neyse. Kora bitmenim hadi. Bulmayın Ay yok o değil. Bak bu tek anlamadım. Hamaradan, Rahim Hürmet'miş. Var mı kısta? Var. Ya, korak dolayı burası. Hey! Ne mi? Allah hep de hipnoz anılar mı? Belki hep başta benim koltuk altındaki graduslikte alıp karardı ha? Neye biri git bizim her. Ya nesik? Utku kızgandın mı? Rahim Hürmet'miş. Tınlap kararga ruhsat edin.
ғафу етіңіз. Бұл ешшік меңе қимылмаға қаршы алыр енеге, да? Рахим туған. Серлеп кеттің мәні. Енді, тұтымды енді. Ана, қарындашын қастарлы көрген, ашығыс ярдам сақыртқан. Ерағым саққандай болды. Неме? Дағыла үй ештірға келдің ме? Шұлқылы қайдес бағам сіпірәк тұтырға идан еуірға тренің. Барғайы бүткен бетенді, ұлы башың бұдан шының өсін ішілі береген. Үйренір әлі, кияуға сыққас үйренір әлі ол іштерге. Тұрмыш үйреті ауы. Кияудан гіне ұңғын. Ей, құбақшы. Bana yine uydun ya, bir ay iple yine bir set avuz yanıtmak. Oy! Biseler. Аңлап қарарға рұқсат етіңіз, Рахим Ерматович. Көстен. Бұл неме текшірмек бұл ақмен, ә? Неме текшірі? Температурым yok. Keyfim buna деген. Жетпағана іштіп атлығып тұрам. Бұл қызым итерләніп сақырған екен. Хен оны ғафу етірге тұрыш енді. Юққа баштартасыз, Рахим Ерматович. Мен үт көрем, көңілім менен тұям. Неме тұяғым? Мен хен арайым, неме тұяғым? Ауыру қызды тұям, Рахим Ерматович. Бұға. Бұшын. Мен сізге қабатлап айтам, чепуха. Неме? Көрдіңіздер, білдіңіз ме? Мені еға қып бақсы бұлдыңыз ма? Тірілей, қабырға тұқмасы. Ауруды тұйып білірге үйренген бізбіз. Абына кіші көңілін аңғарға. Көңілі ғым бүгін тұшта. Yoğurttuk tuşaklarını sıkarıp yilletip olurga gerek. Tuşaklarda deyim mi? Ege. Anine bir kaybat ideya, belki hege yardım etirge karakterine bilse. Bağım neme. Oğa doktor kelgen avul, buluşurga yemiş. Oğtak ödem. Ah, izgiyan. Ya kustum nemeden başlayıp da? Es karındardan mı? Tövbe yollarından mı? Ya. Ben seppa. Kana uzun bir adam ikemen. Rahmet eder. Rahmetlisin. Koy da kalırga bilehin mi? Bile. Kastanında üstel var. Şarkı katırgan üstel. Diniz. Ya şulay eder. Ege, ısrakka bekliyorum ha. Sen öden tenis, nadan. Tenis diye batıla o. Yaray. Haydi yigit, bulmaha menin gülmege gine öteyik. Bunda bar bir bizge tıngılık bulmaz bu. Nime bakır, kitap. Rahim. Avulga koytup radyo al etirinin. Avulga getirinin. Avulda kadar şunday matmasak. Muyun ses katkan. Yaşayın indi şunda yata yalgıdım. İşten başka bir nemeler bilmeyin. Yelleyim ödündü. Ağumir akkan hukmak ergenden uta bara Rahim. Ali bir kortta tügülün gidelim. Bir zaman hinin hımattar. Tutundu, hile. Devam et, tırlayın. Hin menin aldımdı yatma. Min etme hem hine bulardı kim eytir? Eytem şu.
Eşinden başka, avrularından başka bir nebele bilmeyin bit. Bilmeyin de, kururgene dilemeyin. Hakikaten kızga indi, eğlenip karargala barnat etmeyin. Dur kişi bulgasın. Belki eğlenir mi dik burkakındır. Eyda, Hilal, tamam. Ruhsat etile. İlahim, oğulda isem tügül tuğan kayın, yesem kere, yesem. Şunday, ungan bize dimle bir derudine. Ömür bakı rahmetler okulu da olmasın. Bunu hele avuldan hat aldım. Kurşunullah Han'dın ülken kızı Sağiyet deyip ya da Məğudə kıdağıyı. Hina yaptı mı? Ben hinan kayın. Buna hınlen altında sakkına yaptı mı? Rahim, ömür bakı şu kız kararışın nesilliğinde taşavlat sıtırmını yedim. Doğru bulman, Allah'a şükür doğru buldu. 10 yıl edin uydanında, 10 yıl. Uçdanımda simetimde top yok Rahim. Kadın gidip bu yetti. Yetim kaldırıp gitir, eli bana uydundu. Yok, Allah'ım işte Rahim. Nafise. İsmaham himin anlayındır tübülana. Şunday hidgir, yıragın. Ahin minen, birey tapkır, tutmu yaşayın kalan tüpranın mı? Tövbe ettiğin oğlumdan değil oğlum Rahim. Buna, toptur. Tövbe estağfurullah. Tövbe ettiğin Rahim. Koran'ı. İlahi. Havma. Rahim yurmatış idem. İyi. Hep ödedi. Kim bu lahabı? Min mi? İyi. Minun aspiran kı hapay. Vay. Hadir min otur. Hatırında. Unutup duram eken de baham. Hazırlık neyse bay. Yok, heyder gibi bu saktan bir tane kadın. Kaydım dahili vardır. Allah. Ve hala okey balasak Nefise. Rahmet. Ana. Havma. Havma. Eyde, Rahim Yurmatovич'in işi var demedim. Min belki boşka vakitte gelirmen. Koy. Olay etmege. Kilges görüp gitti gideyim küttüne sapına sabır edeyim. Adgına. Adgına Rahim Yurmatovич ağırıp dura. Bir gün öyle selametlikle duya olmaz. Buna öyle skoli sakırttı ödene. Uluğa kelgen mi? İyi. Hava vurmatlık mı ne? Al yok, arş yok. İşte, nişler geldi o kişi mine. Hadi. Ey Xudayım. Nime bulur iken indi? Buna katın ölgenge 10 yıl tulubu deyildi. Şundan bir limantı yanmay başladı. Onun kızı var da baha opay. Kızı. Sipliptege koşmaydı ol. Böyle irtege ısıp getirge kıra. Onu şulayım dedi. Uydun gitsek hız. Nime uydum? Yangın mı? Elle irde mi diyen kuvvet? Bulgay mı? Olay iken bütünler yangın mı? Elle balan var mı? Yangın mı? Opay. Olay iken. Qatın kızga gayla gerek tuğan kayın. Gayla hep qatın hov gül minen bir bu. Buna min de şulay. Ömür bakı yalnızlıkta gazap siktim. Yerimde yaşla yugalttım. Kıdalanılar tügel kıdalanılar. Emin tuğruluk haqlayın diyemem. Buna şulay edip yalnız durup kaldım.
Qатын qız ömrü qısqa otugan qayın. Biz onun qadirini gene bilmeyiz. Demek, biz yine Şandıralgan'ım. Professor Великмандың авторитеті лашандырманы мені? Шандырманы, Рахим Ерматович. Үміт кіші, Мұстафа. Үміт кіші. Мен құраштырады. Алмағыз, Рахим Ерматович. Райна Ғафуровна, һеҙ мен ғына неме ойларға ла білмей тұрайын. Ару қунақ келген үйдеңе. Рахим Ерматович, мен бәлки башқа уақытта келемін. Мен күтірмін. Күтірмеңіз? Һеҙ күтірмеңіз? Бына диссертация қылып күтірмәң? Demek диссертация yoqqa qadirdi bulayығын. Неме деп айтайын, Райна Ғафуровна? Bir яқтан қарағанда ол әдір көк. Бына екінші яқтан қарағанда ұлтыр. Рахмет егіз. Білді бет. Bir немегені баш бермеуші план деген құдыратты көз бар. Әзілдің диссертация яңғылыш қылған екенсі квартал орталарына тағайынланған шылай бет. Әйе. Бұна бет егеттерін ендей күнге келіп еттік, медицинала план квартал ақылдан шашырған. Шылай болғаш, құрметті Райна Ғафуровна, бұнда біздің шақси мәнфағаттарыға қарағанда кафедра мәнфағаттары түнірәк болып сыға. Әхіп меңен күтірге тейегі. Диссертация барып сықмаған. Диссертация ифрат матур шымай адылған. Әфән үшін бұлағына ат. Әфән факыттар талап етер. Факыттар. Мен бит һеҙҙең кәңәштәрегеҙҙе тоттом, Рахим Ерматович. Бәлки бөтә бәләлә бына шундалы шул. Әллә мин дөрөҫлөктөң ҡайҙа икәнен белә тиһеңме? Бына шулай булһа икән. Шуның өсөндә мин теләһә ниндәй, хатта иң өмөтһөҙ тигән операцияларға тотонам. Белеүегеҙсә, булар миңә таныҡтамай. Миңә нимә эшләргә һуң? Яҡларға ике генә ай ваҡыт ҡалды. Мин инде Полиннан да хат алып өлгөрҙөм. Кем өсөн ул? Диссертация. Кем өсөн? Үҙегеҙ өсөнмө? Әллә башҡа бүтәндәр өсөнмө? Уның һуңғы маҡсаты нимәлә? Ҡатырҡамы әллә фәнгә бер генә тамсы булһа ла яңылыҡ өҫтәүме? Мине ғәфү итегеҙ, Райна Ғафуровна. Күрәһең, мин ҡорт етәксемендер. Һәм һеҙ ҙә шундайыраҡ уҡыс алып сыҡтығыҙ шикелле. Һеҙ минең һәр бер һүҙемә артыҡ ышандығыҙ. Рахим Ерматович. Һеҙ Райна Ғафуровна, туҡта! Райна Ғафуровна! Туҡта, ҡайҙа? Тыныслан, ҡуып китегеҙ унда. Ниңә? Хәҙер үк ҡуып китегеҙ, үтенәм. Райна Ғафуровна! Ахмаҡ, нимә эшләнем мин, Нимә эшләнем, Ҡыҙҙар, һинең биттәне кәйефең кырылдымы шуға? Нимәгә? Әле бөтәһен дә ишетеп торҙом. Был хатын нимә әллә бер нәмәне аңламаҫҡа мине һаман да балаға һанайһыңмы? Аңламайыммы, күрмәйемме мин? Был хатын беҙҙең илдә әсәйемдең урынын биләмәксе була. Бынан ары ул беҙгә килмәйәсәк. Мин быға юл ҡуймаясаҡмын, эйе. Һин... Юғалып күн алдымдан хәҙер... Рахил менә башлай, Нисек баҙнат итәм, Нисек баҙнат итәм? Рахим, миңә ташлашты. Нәфисә, ҡәҙерле, алып кит мине бынан ауылға. Субханалла. Тора алмайым мин бында. Бер генә минутта йәшәй алмайым. Һауа етмәй миңә бында. Һауа етмәй. Һәйбәт, Рахим. Китәбеҙ, иртәгә үк китәбеҙ. Ниңә иртәгә? Бына бөгөн үк хәҙер китәйек, Рахим. Бик дөрөҫ уйлағанһың, Рахим. Һиңә ял кәрәк.
Nafisa. Yol керек деген да. Бұна мен Нафиса хен ойлағанса, бақытты да бола аларайным ол бәлки. Ләкин мен өз бақытымды башқалардан бақыттылығына құра алмайым. Менің бұға хақым жоқ. Астағфирулла, тәуба нишләп булмаһын, Рәхим, һинең барыгына ла хакың бар, бәхетенә лә бар, гаиләһенә лә бар. Бына авылга гына кайтайык, барыгы ла булыр, кайтайык, Рәхим. Рәхим Ирматович. Я, неме тей? Не тей? Мин угайттым, Рәхим Ирматович. Рәхим Ирматович, ул бит торганым менән бер истеричка. Аурудар менән эшләй. Аурудар менән эшләй юк. Аурудар менән һәйбәт эшләй. Бик тә һәйбәт эшләй. Тик бына бер-беребез менән. Бер-беребез менән оста мөгамәлә итә алмыйбыз. Югары белем, аспирантура, докторантура булар бар. Дәрәҗә эшле генә билдәләй. Кешелеккә өйрәтмәй. Юкка өйрәтмәй. Юкка үкенәһегез, Рәхим Ирматович. Юкка. Һәм бит уга бар тиешен генә әйттегез. Хайр. Гафу итегез. Һеҙҙә гафу итергән Нәфисә сығып тора. Егет кеше. Һин миңә шуны әйт. Һин минең хәлем тураһында нимә әйтә алаһың? Тағы ла күпмегә тартылам мин? Рәхим Ирматович. Һеҙгә ныҡлап тикшерелеү кәрәк. Яғни, Беләһегеҙме, минең һиҙеүем буйынса, һеҙ инде күптән үҙегеҙҙең һаулығығыҙға ҡул һелтәгәнһегеҙ. мәғәнә бар тип иҫәпләйһегеҙме? Мин аңламайым, һеҙ бит үҙегеҙ. Һеҙ үҙегеҙ профессор, медицина докторы тимәксеһеҙ, шулаймы? Дөрөҫ, дуҫҡайым. Бына шуның өсөн дә мин был эште артыҡ мәғәнәһеҙ тип иҫәпләйем. Юҡ, яңылышаһығыҙ, Рәхим Ирматович. Йәшәү өсөн көрәшергә бер ваҡытта ла һуң түгел. Малай яҡтыға. Нимә? Арттың боғаҙынан алдым тип уйлайһыңмы? Бына нәмә, егет кеше. Әгәр дә һин минең ваҡытымды алып, иң изге ваҡытымды урлау булһа, ниәтең? Беҙгә бит бына шул ваҡытта саҡ ҡына булһа ла оҙайтыу сараһын табырға кәрәк, Рәхим Ирматович. Юҡ, юҡ. Файҙаһыҙ. Быны хәҙер Алла үҙе лә булдыра алмай. Ғөмүмән беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хуш. Әйҙә. Хуш сығыҙ. Нәфисә апай. Бәй, тағы ла ҡалды бүре Нәфис апай. Бирегеҙ ярҙам итәм, рәхим итеп. Юҡ инде. Был юлы мин үҙем, ҡана. Рәхим? Был егет һине дауаларға килгән егет түгелме һуң ул? Ҡара, бәлки ул врачта түгелдер. Хулиган ул прохиндей. Майя. Беләһегеҙ килһә, был егетте 2 тапҡыр институттан ҡыуғандар. Ах, шулаймы ни? Ни өсөн? Беренсеһендә тәжрибә һылтауы менән институттың бүтән виварийын Майя. сыҡҡан, кроликтарҙы сысҡандарында йәлләмәгән. Тәүбә, әстәғфирулла. Ул беҙҙелә ҡуйып сығып китмәһен тағы ла барыбер. Береһе аңлашылды, икенсеһендә ни өсөн? Икенсеһендә Нәби, ниңә миңә алдап киләнеңме? Йәли егет кеше, был бик ҡыҙыҡ.
Yok, aldamadım. Assistentмен ılgışıp gitkenler. Bunıhı indi assistentка yolruq tarafından taşlangan. Ассистенттің немәһен оқшатмаған? Әтігініхі Кристиан Бернард хақында насар худ еткен болға керек. Осылай сүйткенді дар алдында да башыямын. Қыдық. Майы, біз тыңлай бір шекілді. Әйе, тыңлайығып, нейтіхәң ташапын, Шуман, Лист. Атай! Нәбиді министерство аппаратын алғаннан. Шылай өп мұны. Құтлайын. Рахмет. Нең айттың оған? Мен бит хini искәрткәй. Менің атайымдан яшірім сірім yok. Нәмә? Оның алдында мені күтәрдем дип уйланыңмы? Нисек һин аңламайһың, Майя? Хәзер бит минем уңышым карьерист кына. Һин менің атайым турасында шундай фикердәме? Мин түгел, башкалар шундай фикердә. Кемдер ул башкалар? Министерствоға Совет Шайдулович килгән. Һинең атайыңның тәртибен коллективта тикшергә кирәк дип әйтте. Кем ул? Сабит Шайдуллович. Гыймдуллин да белмәйһең. Медицина фәннәре докторы. Калабызның иң яхшы хирургтарның берсе. Иң яхшы хирург атайым. Быны бөтә республика белә. Әлегә тиклем булган. Хәзер бөтә республика бөтә кала. Уның уңышсызлыктар хакында да белә. Бына нимә? Венгер кемдер тыңларга үҙең генә бар, яраймы? Майя, Һөйләнеп торган була тагы. ярай, гафу итмә. Гафу итергәме? Әйе, гафу итергә. Тирлән. Нимә? Тирлән. Ярай инде кирлемәс. Тирлән тидер һиңә. Ярай, тирлән. Абына серенадалар йырлай белмәйем инде. Түшәк ташыпсыз егетті бұнда екен. Білмәмі құстым. Меңа бірінендейді рецепт язмай кетәһең. Юк. Тәүбә астағфирулла. Шул тиклем торып рецептта язмай китәһең, уятың кайда? Егет кеше, ә менің һиңа бір тәкъдимем бар. Өстәнән һуңга бик тә мөһим операция һайын. Биргә карап торырга теләр идем. Минме? Әйе, һин хирург булырга теләйем дигән түгелме? Башлап җибәрер өчен был минеңсә иң уңайлы сорак. Мин риза. Бына был иркүдә. Операция сәгатендә башлана, сәгат 9-да килә. Хәзергә Бына бер кеше. Рәхим. Әле генә бит авылга китәбез, бына хәзер тик һөйләштек тә бара. Белмә. Әйе шул дә. Кашан? Бына бүген әле генә бына һөйләштек. Юк, оныткан. Китердем. Тик мин шундай мөһим операцияны ташлап касып китәбез дип. Әйтмәнем бит һиңа. Ярай, китердем. Китердем. Ахырга мин сак кына арып киттем. Ярытып алайын. Хушыгып, егеттәр. Гөлйемеш шул, рәхим. Гөлйемеш шул өстергәлек. Рәхим.
Oğuşығыз. Hoş. Gel. Dilегіңе еріштің mi? Мен атайымдың бұндай саған бірінші тапқыр көрем. Onun bötəğində minə us itəp işləgənin anlamadın mı? Хин тағыла башланың ба? Geraydı. Yok, Совет Сайдулович. Her kim өз орнын білерге тиіс. Социализмнің төп принципі шулай, де халатыңа қарап қала қал. Aqalaq. Hələtinə tap kilməhə. Marina. Rəqim 26 operasiya yapağın ağırlığını xal edəcək. Әлі ауыр. Яғалма ұлы шалдырар. İşittin mi? Ağır deyil. İşittim. Professor істен өліп барған Марина ауылынан ұшындай сөздерді ешіту, өлем приговорынан бәрі. Бұлай бұлғас бірге бақасташылға орын. Рахым. Рахмет. Ғымымен, немеге бақасташыл? Профессордың талантын біреуді шегатын алмай, әмі оның қымқылығы талантынан да ашып кетер. Кіші ғұмыры оның үшін сөкті тұрмай. Оның таланты үшін артық қибат түрәбі түгіл мі? Әлгі әздің министерство бұға көт еміп қарай, әбір уақыт ұт осқын сәсі башлаяса. Мұна шуға көрәбізге сақпына алдан сара көріледі. Боласақ ұдарды жұмшартырға керек. Әсеретшін ғабылияқтан бір нендейлі үміт yok. Либерал, мен на студентском яғынан өкілер. Полицияны артабан бұл халға yol қою мүмкін түгіл. Мәсәләні коллегия отырышына сығарырға керек. Совет Сайдулович. Бұны қазір өкішлеу мұтлақ мы? Он Кабировтың тігі өлген пациенті операцияға тіклімді бет үмітхет халдайны. Рахим Юрматович, республикабының тәугі профессор, біздің медицина фәнінің атағы тирәйтірлік кіші. Бұны бет есепке алмау мүмкін түгі. Шылай бет? Мені профессордың қызы артынан сүйттірә деп ешіткейді. Совет Сайдулович. Ешіткенім бағар, натур қыз. Мен майыға сөз бердім, шунан неме болған? Өзгердім. Әйе, Әдің іштер шылай өктеренге кетті ме? әйе, Құтлайып. рахмет. Әмі өз мұхаббәтіңді адвокат функцияларынан башлау. Менің сәкелшім етмей. Мен бір кімдің де адвокаты болырға еген май. Рахим Юрматович менен біздің мөнәсәбәттәр былай да бұна өділір кілік. Аңлай мен әлі аңлай. Әйткәндәй, Рахим Юрматович асессенлік алған дегісі білмеген. Мұстафин да ма? Нендейрек шу? Хам. Шундайрек әдәмдікті ойлағайында. Әйе. Профессорды әт дегенсі арбап алды бет. Хаумағыз. Мұстафин, яңылышмағам. Әйе, Мұстафин. Демек, больницала өзгеше. Меня профессор Кабировский күруге керек. Ей, шоңғыла ма? Бая, уйдым өте балық келейді. Нәбисман, уақытығы бұлға мені жүзді.
Hauma? Hauma. Неме? Шулай итеп, министерствола эшләрне башлап җибәрдең инде, а? Һин операциялары яһай башланыңмы инде? Етмәһә, профессорның үзе менән Котлаев. Ә мин һине кутламайм. Зарары юк. Түҙермен. Дөрес аңламаным. Мин һине мөхәббәтең менән кутламайым дип әйтмәкче идем. Һин уға тиң түгел. Асыграк мөмкин булмаҫмы? Мөмкин. Ир кеше мөхәббәтте тубыкланып һорарга тиеш түгел. Хамло. Шулаймы? Кара һин уны. Улай булгас, мин дә бер-ике һүз әйтеп китәйем инде. Һин уға тиң түгел. Һине бит институтка итәкләп килтереп урынлаштырдылар. Хәзер министерствога ул гына итмәгән мине. Профессор кызы кирәк булды. Бер үдеңә күп булмасын. Бармагыңды мәйтәм, хайра кирәк ташла. Хайра кирәк. Идиот. Мин Әле шул урында икенсе кеше басып тора иде. кем? Уның мөһим түгел. Ниндәй олама гадәтем хәзерге егетләрдә? Башлагас әйтеп бетерегез. Яхшы икән. Әле генә бына һез басып торган ердә бөтенләй һезгә тиң булмаган бер кеше басып тора иде. Быны инде бигрәк тә кызык. Кем булыр икән ул кеше? Шапы, шум, лист. Нимә? Минең менән шулай һөйләшергә һеҙҙең ни хаҡығыҙ бар? Өҫтәүенә һеҙ Көнсөлдә икән. Көнсөл тар күңелле кеше. Тимәк, һеҙҙең турала һөйләгәндәре бөтәһе лә дөрөҫ. Минең атайым шуны ла күрмәҫлек дәрәжәлә һуҡыр микәнни? Туҡтағыҙ. Бер генә минутҡа туҡтағыҙ. Һаумыһығыҙ? Тартаһығыҙмы? Юк, рәхмәт, тартмайым. Положительный иптәш. Һеҙҙе тик ыңғай сифаттарҙан ғына тора тип ишеткәйнем. Шул дөрөҫмө? Әллә инде тағын белмәйем. Ә миңә шулай булыуым да ихтимал. Яратам тураһын әйтеп һөйләшкән кешеләрне. Әгәр дә шулай булмағанда, һеҙҙе Өфөлә ҡалдырыу өсөн Рәхим Юрмазович үҙе хәстәрләп бирмәҫ ине. Был һеҙгә оҡшаймы? Ә ниңә оҡшамаҫҡа тейеш? Әлбиттә.
оҡшамаҫҡа тейеш. Дөрөҫ. Фәҡәт ыңғай сифаттарҙан ғына торған кеше булараҡ, һеҙ әлбиттә ауылға ниндәйҙер бер ҡараңғы мөйөшкә ебәрҙәрен һорап тартышасаҡ, унда беҙҙең халыҡ кәрәгерәк бит, шулай түгелме? Ауылға тиһегеҙме? Әгәр ҙә мин тешем тырнағым менән ҡалаға йәбешеп ятасаҡмын тип әйтһәм, ни әйтерһегеҙ? Әлбиттә, сәйле бишле диссертациялар яҙыр өсөн түгел. Ә профессор Кабиров күп кешеләр менән йәнәш тороп эшләү өсөн. Рәйнәгә күрме? Кәйефтәре нисек? Профессор Кабиров ауырыу янында. Әйткәндәй, ассистент кеше ауырсаҡ та шофер эргәһендә булырға тейеш. Больницала ул кеше. Профессордың ихтыяры менән берҙән-бер операцияны ҡарап торғанда, үҙ кеше булып та киткән. Әкиәттәге һымаҡ. Шулай түгелме? Бик бушынҡы күренәһең, Рәйнә. Ауыр миңә. Сабит. Күрәм. Нишләп шул профессорына йәбешеп ятаһыңдыр? Ул бит тетреләй йөргән. Нимәһе менән сихырлағанды ул һине белмәй. Сихырланы. Эйе. Сихырланы. Рәхим Юрматыш ҡул аҫтында мин диссертациянды яҡлай алмаясаҡ. Бәлки шулайҙыр ҙа. Кем инде мин уның янында? Ҡайһы саҡ шундай фекерҙәр әйтеп ҡала. Башҡа берәү шул фекер өсөн генә лә ниндәй генә дәрәжәләргә күтәрелмәҫ ине. Ә ул уярта тормай. Үҙенең шул идеяһын теләһә кемгә бүләк итә. Тик ул бүләк алған бахырҙың был идеяға төшөү. Үҙ эшендә ул дөрөҫтә. Хатта үҙ эшенә ғашиҡ тип әйтер инем мин. Әммә ул бүтәндәргә төкөрөп тә бирмәй. Шул иҫәптән һиңә лә йән киҫә. Ниндәй кәңәш бирмәксеһең? Классик бойороҡ. Аңламай. Етәксеңдән баш тар. Ышан миңә, был һинең файдаңа. Ул һине ҡаплап, баҫып тора, шәхес булара үлтерә. Ул һин бит Кабиров күләгәндә бөтөнләй күренмәй. Юҡ. Рәйнә. Өндәшмә. Өндәшмә, Сабит. 3 йыл буйына мин унан ярҙам алдым. Уның уй фекерҙәре менән файҙаландым. Үҙ идеяларын миңә услап бирҙе. Улар иҫ киткестәр. Тик минеке түгелдәр. Мин буталдым. Үҙ фекерҙәремде бөтөнләй юғалттым. Ә ул бына шуны аңланы ла минән бөтөнләй өмөтөн өҙҙө. Күрәһеңме? Барыһына ла мин үҙем ғәйепле. Үҙем. Ах, ниндәй филантроп, Услап идеялар беләшә имеш. Фәҡирҙәргә диндәр таратам ди. Ә баҡһам, яңы любимчик барлыҡҡа килә. Башта быныһын ала бөтәнемә рөхсәт ителә. Ә һунан уныһын да үлтереп ташлай. Һине үлтергән. Саһый имеш. Уға бөтәнемә рөхсәт ителә. Хатта кеше яҙмышы менән шаяра. Һин үҙеңдең диссертацияң менән уның ҡармағына эләккәнһең дә. Бөтә донъя медицинаһын үҙгәртеп ҡорор кеше булып йөрөй бирә. Ул һинең башыңды әйләндергән, фәнгә һинең юлыңды ҡолай торасы. Ни һөйләйһегеҙ? Сабит Шайдуллович, профессорға миңә аяҡ салдан ни файда? Валла кеүек бер ҡатлы һин, Рәйнә. Һуң диссертацияңды яҡлағас. Уның дошманына әйләнеүеңде аңламайһыңмы икән? Әлегә һин уның ҡоло,
Ул үзенең идеяларын, гипотезаларын әлегә ул һиндә тотты. Менә шул ук вакытта ошо гипотезаларның җаваплылыгы һинең үтсә. Ана, уның үлем менән тамамланган операциялары бөтәбезнекенә караганда да түгел. Ул бер дә булмаган һиндә ни яшәй. Мәгәделек тантана итәләр, һәм ул тантана итәсе. Әйтәйдәл. Сабит Шайдуллович. Ни өсөн һеҙ уны шул тиклемдә күрә алаһығыҙ? Ни өсөн? Кызганыс. Һин бер нәмә лә аңламаһың. Мин беҙнең арала ғәҙеллек булыуын теләймен. Фәндә бер кемгә лә айырым привилегия булырға тейеш түгел. Мин деспотизмға ҡаршы, әле уның ҡорбаны. Һеҙ? Мин? Сабит Шайдуллович. Танышмынығыҙ, профессор Кабировтың ҡыҙы. Майы бит әле? Эйе. О, бик шатмын. Ишеткәнем бар. Яшермәйем, яш дуҫым Усмановтар. Һеҙ Нәбиҙе беләһегеҙме? О, белеүгенәме? Беҙҙең улар менән күптән килгән ғаилә дуҫы. Уның атасы хөрмәткә лайыҡ кешеләр, атаһы ғүмере буйы финанс органдарында эшләне. Әнәби, әйтергә кәрәк, яҡшы ата-әсәнең тәрбиәле балаһы. Мин һеҙгә килгәйнем. Миңә? Рәхим итегеҙ, Майя. Мин һеҙгә шуны әйтергә тейешмен. Минең атайым, ул, әгәр ҙә беләһегеҙ килһә... Әйтегеҙ сезин, профессор менән бер хәл булдымы әллә? Әлегә юҡ. Тик һеҙ беҙгә килеп йөрөүегеҙҙе туҡтатмаһағыҙ, минең атайымдан һис шикһеҙ ниҙер буласаҡ. Бынан ары беҙгә килеп йөрөмәгеҙ. Майя! Нимә? Һеҙгә больницала урын етмәйме ни? Нәмә булды был Рәйнә? Мин профессорды яратам дигән һүҙ булды. Яғни быны нисек аңларға? Нисек әйтһәм шулай аңла? Шулай да. Ә ниңә? Аңламаҫлыҡ нимәһе бар уның? Мин уны яратам. Ул мине юҡ. Һин маҡтаған йәшлегем, матурлығым берһе лә тәьҫир итмәне уға. Хатта диссертациямды ла бер нигә ярамаҫлыҡ итеп юҡҡа сығарып ташланы. Рәйнә, мин уйҙы аҡылымдан. Кабировты? Мин аҡылдан яҙам булһа кәрәк. Ғәфү ит, Сабит. Мин үҙемдең нимә һөйләгәнемде лә аңламайым. Мин уны күрә алмайым. Мин уны күрә алмайым. Йәлләйем мин һине. Рәйнә. Йәлләй. Ә мин һине яратаһыңдыр тип уйлағайным. Бына 2 йыл инде һин миңә үҙеңдең мөхәббәтеңде аңлатырға тырышып йөрөйһөң. Әммә мин ирем менән айырылышҡандан бирле
Шул тирәлә Уралыдан ары китә алмыйм. Ә бына профессорга карата көнләшерлек кыюлык менән көрәш башлап ебәрдем. Минең уны яратуымды белгән көндән башлап. Бына инде саманан таш. Nihayet yol итергә урында таптык. Куркам мин егеттер, куркам. Рахмат. Йөрәге сыгымсылай. Халга баткан трактор күк. Димәк, эштәр тагын да шәптән түгел. Коллегалар, бик шәптән түгел. Биргә трансплантация яһау йөрәккә нагрузка бирә. Ауның йөрәге бындай нагрузканы күтәрүгә һәләтһез булып сыкты. Йөрәктең күтәрә алмаслыгын белгәс, ниңә һуң тотындык? Аурудан гына түгел, без врачтар да өмет итергә хаклыбыдыр дип исәпләйм мин. Уның гомерен һаклап калу өчен мин кулымдан килгәннәрнең бөтәһен дә эшләнәм. Әгәр дә уның йөрәге шул тиклем хәлһез булып сыкмаһа, был операция безнең тарафтан авыруга карата гуманлы сыра гына булыр иде. Тик уга терелергә ятмагандыр күрә. Ләкин мин ышанам, мин нык ышанам. Бындай операциялар киләсәктә авыруларны коткарасак. Иштәгезме? Профессор буны иң гуманлы сара дип таный. Иңә кешеләр ябай гына хакыйкатьте аңларга теләмәйләр икән ул. Я кылган табыла баскан күкте берсенә башлайлар. Я булмаһа ебеп төшәләр. Рахим Ирбатович. Рахим Ирбатович, бына монда әйтелә. Бына медицина әйтә. Ойда килтерәле. Башымды ниләр белән тутырам. Садом и Гоморра. Миңде иткергән кагыйдәләр белән тукландыраһың түгелме һуң? Эшләп искергән. Бу китап бит былтыр гына басылып чыккан. Китаптың хакы сыккан елы менән баһаланһа икән. Бына был белги сыгайыңды мин студент елдарымдан беләм. Һәм шуны һәкыдык, ошы 40 ел эчендә ул үзенең иске кагыйдәләрен тырнак астында да яңартманы. Һез унда укыгызмыни? Һеҙҙе уның дәрәжәһе шөбһәгә төшөрәме? Хайыр заманында уны илебеҙ фәненең Аллаһы дип йөрөттөләр. Һәр төрлө дәрәжәләр, танға, премияға күмделәр. Шул ук ваҡытта ул үҙенең бөтә донъя һоҡланған. Ысын мәғәнәһендә бейек ғалим, уҡытыусыһын батыруға өлгәште. Хәҙер инде ғәҙеллек өҫкә сыҡҡас ҡасандыр үҙе батырған уҡытыусыһын маҡтап бөтә донъяға оранһа ла, уның тураһында монографиялар сығара. Юҡ, дуҫҡайҙарым, алға билдәһеҙлеккә ынтылған ваҡытта абруйлы исемдәргә таянмай, үҙ юлыңды таба белеү мөһим. Ләкин кемдән булһа ла өлгө алырға, өйрәнергә, үҙеңдең кумирыңды табырға кәрәктер бит. Ах, тормошта ла шулай, үҙҙәрҙәге кеүек матур булһа икән ул, уҡытыусы, даһи, кумир. Юҡ, дуҫҡайҙарым, тормош ул ҡара тир менән яҙыла. Бик уңай килеп торған осраҡтарҙа ла, йәш ҡына ҡан һәм күҙ йәштәре менән. Әгәр дә минең өсөн кумир ул һеҙ тип әйтһәм, Ул саҡта мин һеҙгә көнләшмәйем. Кумир булырҙай кеше үҙ маҡсатын асып күрергә, башҡалар өсөн яңынан-яңы офоҡтар асырға тейеш. Ә миндә быларҙың береһе лә юҡ. Миндә бөтәһе лә киреһенсә. Мин эгоистмын. Мин уҡыусыларымды яратмайым, хатта уҡыусы тигән төшөнсәне яратмайым. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Минеңсә, был төшөнсә һәр ике яҡты кәмһетә генә, шулаймы? Юҡ, Рахим Ирбатович. Ә бына һеҙҙең
Операцияларыңыз. Сіз улар менен башкаларды үйрөтмейсизби? Yok. Öğretmeyim. Min empirik. Minen öğrenem diyen kişi bar tek minin hatalarımda көріп кенә öğren ала. Бұл ауыр, хәүфле юл. Бұл юлда хайлаған кішіні алда мақталудар түгел, қағылу-хуғылудар, тұқмалудар ғына кетті. Ахим Юрматович, нейсін хет шул тиклімді мені өдегіден ситләтірге тырышағы. Райнахов. Тезірек. Бunda. Тезірек. Marina, tanışsan Marina. Onun ağzından kan gitti. O bana nasıl kan aytayaptı. Marina, hep bunda kuptan şehirme. Yurttayım. Hemen kuniga olmayayım. Hem kuniga olmaya sakıldı. Git buna Marina. Git. Aliga humtuğul. Bütünleyim. Мен ойлап қарармын. İyi. Sabit Шайдулович, Тыңдайым. мен сіздің кәңәшігізді тұтырмын ақыры. Кәңәш? Ә нинди кәңәш? Ұныттың ба ма? Етәксі мәселәһендә. Шулай мақұл. Әйе, мен хәл иттем. Мен үземдең уҡытыусыма хыянат иттем. Уның арҡаһына бысаҡ ҡаҙарға булдым. Ошо хәлдәрҙән һуң да һин мине яратырһың, Сабит. Бигерәк ҡабарҙы һөйләргә яратаһың, ә? Мин бында бер ниндәй хыянат та күрмәйем. Ә һин нисек уйлайһың? Виктор Сергеевич был хыянат менән килешерме? Ул бит беҙ түгел. Ҡуйса, нимәһе бар уның? Һин уның менән уртаҡ тел таба алманың. Шулай булғас, нимә эшләргә тейеш була? Билдәле, икенсе бер етәксе табырға. Икенсе етәксе ул һин. Рәйнә, Өндәшмә, Сабит. Өндәшмә. Был миңә өмөт тә, ышаныс та бирә. Рәйнә ғафурымда. Сабит, минең кире уйлап ҡуйыуым бар. Әйҙәгеҙ хәҙер үк киттек Синицинға. Ул ни әйтһә, шул булыр. Яҡшы. Ғафу итегеҙ. Сабит Сайдуллович, мин теге хаҡта һеҙҙең менән һөйләшеп бөтәбеҙ дигән. Ә нимә тора? Нисек инде нимә торғанда?
Мин һеҙҙең менән тулыһынса килешәм. Бөтәһе лә үҙ урынында. Ғөмүмән, ҡайһы хирург уңышһыҙ операцияларҙан азат. Бұлардың бөтәсінде лә аҙғына етешмәйҙер шикелле. Мин дә һине ҡотлай алмайым, Самат Абдуллович. Дөрөҫөн әйткәндә, мин һине хатта йәлләйем. Хеҙмәт юлың бик күңелһеҙ башланып китте бит әле. Беренсе күңел яраһы тәүге мөхәббәт кеүек мәңгелек эҙ ҡалдыра тиер бит. Эштәр былай китһә, бер ваҡыт скальпель тотоу менән ҡулдарың ҡалтырай башлаясаҡ һинең. Киреһенсә булыуы ла мөмкин. Һинең шул турала уйлағаның юҡ. Беренсе уңышһыҙлык ҡулды һәм йөрәкте нығытыуы ла ихтимал итә. Ихтимал. Ә һин шатланырға ашыҡма. Мин һин уйлағанса ебеп төшә торғандарҙан түгел. Тыйнаҡлыҡтан үлерлек түгелһең икән. Ә тыйнаҡлыҡ ул һиңә бата. Һин тыйнаҡлыҡты килештереп уйнай беләһең. Ә миндә артист һәләтлеге юҡ. Шуға күрә һиңә тураһын әйтәм. Хаҡлы. Майыны мин һиңә еңел генә бирмәйәсәкмен. Мин һинең хам икәнлегеңде күптән аңлағайным инде. Өстәүенә ахмаҡ икәнһең дә. Хәйер, был бит әле генә сабатаһын сискәндәргә хасмы инде ул. Әйҙә, атла! Түргә атла! Тик сабатаңды түргә белмә. Бысрағы башҡаларға. Бынаһын инде мин һиңә рөхсәт итмәм. Ишеттеңме? Бер ваҡытта ла рөхсәт итмәм. Сен етсіндіңлай. Мен һеҙгә ҡабатлап әйтәм, ауырыуҙы ҡарамай тороп, мин һеҙгә бер ни ҙә әйтә алмайым. Парағас үҙем шылтыратырмын, һаулығыҙ. Һаумыһығыҙ, Виктор Сергеевич. Райна Ғафуровна, һаумыһығыҙ. Ҡамасауланым шикелле. Юҡ. Әйҙәгеҙ, рәхмәт итегеҙ. Булыр. Рәхмәт. Тыңлайым. Беләһегеҙме, Виктор Сергеевич? Мин һөйләп тормам ахыры. Бында бөтәһе лә яҙылған. Диссертацияғыҙҙы асан яҡларға тейешһегеҙ? Ай ярымдан. Рәйна Ғафуровна,
Düzügüzden yemeşlegenigizde anlaşılmıyor. Elbette. Işanmayın. Işanmayın. Onun bir de bit. Sizden tilekkegine aytıp kalmaydı. 3 yıl boyu aspiranturla okuğu bari tekirden tırışkazına tükün. Bol işi sen bir de cevaplar. Hed mine garizamda kiro alırga kengaş etmeye getirdik. Men ulaytып etmedim. Şonday kararga kilgenligiz eken, kimek yetti sebepler var digen öz. Uyduga şunday kararga keldingizmi? Hed mine kimde bulha ügütlegendir dep ulayıgınla. Professor'dың вакытын һәм түземлелеген yellep kabul ettim men bu kararda. Profesör, bizi kabul etti bu kararı. Professor bilmeyim, ul menen bütünley ümitin üzdü bu gerek. Өзіңе қарата талапсан бұғына сарту күләлбетті. Тек бұл талапсанлық, өзіңе болған шаңысты юққа келтірмәген темгенді. Несі көңі? Диссертациялыға бүтінлей көңіл тәмәк едімет. Meni o'ylab qarayman. Har holda men butunlay umidimda edim. Reynaga fırma. Ahid, kim bilen işi tergatlarınız uyduğun ayında tutkançınız var mı? Бар тирге биркин. Совет Шайдулович. Ulay. Nerede bu kız? Sabit Şaydoluş'ta sakırır mine. Ул көтө. Neme kötü? Менің сығуымды һеҙҙең саҡырыуығыҙ. Ulay. Reynaga fırma. Siz meni hiç kınayla şartlandırmanız. Ә мен алдаша белмәйем, Виктор Сергеевич. Yaxşı, yaxşı. Barıqır, sakıraq bunu. Ne oldu Viktor? Yedinge qana taraf olmadı. Yürek bursay. Onu işe ödün dışlay bitirəhəm Viktor. Qadir qayıt, yalit, nəmə, balista hine başqa bir günə gündə yaşay Allah tübüləyim. Yine iş bu? Anime, minin poşerikqa oxşağılmını. Allah'ın sabit. Bilahim et, benim begarda yaratmayın. Min Reyna bilen hileşkeyni elbette. Ulu idi, artaban professor bilen işley almaya sağa turanda aytып kaldı. Minin onun treniyevin artaban qarab turalmaydı. Buna şu. Şunun münehini o yardım ettirdi bu lehimi. Professor onu rencide. Rencide. Minin Reyna'ga fırına kırata münasebetinde yakşanlar. O şahsi münasebetler yardım etmeyip bunda işte. Yardım Kişi yanlış kalitler. Yardım etmediğin ha. İn katınыңды құтқару ise, uyt kanыңды, uyt tirinde kitip birgen kişi hüyleyme bal uytlar. Daşma! Daşma sabit! Abu uyt Viktor. Oylap qaraham bit. Professor Barati bunun başının butanlığına. Reyna Gafurovna, uydağına koygan maqsadların unuttu. Uqırdarsa professorдың ақылына, эрудицияға табына başlanı. Диссертант түсін, ұшынан да қорқыныз. Неме бұл олың? Әхин Рейна Гафуровна профессордың каприздарына өдер кімінен бұйдыңғандыр деп ойлемайын ба? Неме? Капировты ярата деп айтпақсы. Мен олай деп айтманым. Неме айтмайын? Айтып өттір. Reyna bana uydurlar, yaşırım.
Бына несек? Қатмары шақыс біздің райнаға құрымна. Ей-рай, ағын профессорға несек аңлатыр болатын бұл туралы. Игіракта бүгінгі қылдан. Қай уақыт бұл мені шындай аптырашта қалдыра. Нұт тәуәкілдік көзі. Бына немеге үйренірге кірек білге алман. Профессор дұрыс аңлар дейді. Рахмир Матш, қайырлы күн. Бүгінгі күн бек қайырлынан болып сұқманы бет алу. Әйді, рахмет тілейін. Ұлтырау. Рахмир Матш. Қадірлім. Әлбет бұл операцияның шул теккен патмарлы екенін яқшы білән еді. Шуға қарамастан менің рұқсатымды харапты қыштығып. Дейсің. Нәмә испат етірге тырыштығы. Әбет әр өлім менен тамамланған операция Репутацияға бәйлі тимәк сәкетме. Әйе. Шуны есігізге түсірге тілейім, Рахмир Матш. Бұңғы ярты елісінде әді ішлеген 4 операция өлім менен тамамланды. Көбірек болып кетті түгіл мұ? Мен статистика менен ішті беренмегенмін. Ауру хинен күдеңе қарап келміріп ярдам көтә екен. Шул көздерді күрмәмішке қалашып өтіп кетіргенмі? Мені ғафу етілгі, Рахмир Матш. Ләкин бұңғы вақытта һез операцияларыңызды бары тек фәнни тәжірибе мақсатында ғана эшләтелгән һүзләр йөрөйсез. Ләкин мин әле дә тәрән һығымталар яһарга ашыкмайм. Шулай да бұл хәлдәр минең күңелемде шомландыралар. Һез нинди кәңәш бирерсегез? Больницала үлем сұрақтары болмағын деген тілектен сығып, һәр түрлі үмітті, хирургиялағы ижатты юғалтайық менді қадыр. Бүтінлей үмітсіз аурударды қойда қойырмын. Ундай аурулар хакында без коллегиал карар кабул итәбез. Операция күтәрелмәстәй аурулардан баш тартабыз. Һез буны яхшы беләсез, Рахмет Юрматович. Һәм ауруды үлем қысағына ташлайбыз. Виктор Сергеевич сезгә бит яхшы билгеле. Бер генә ауруда һуңгы сиккә тиклем яшәүгә булган өметен югалтмай. Шулай булгасын өйсен без, врачтар, ауруды үлеменнән күлмә-күл ташлап китәргә тиешбез. Нейсен? Дым менән бахassa шу авыру миңа Рахмет Юрматович. Әбит һезнең һәр бер тәҗрибәгез өчен миңа җавап бирергә туры килә. Миңа генәме? Ярый. Монан шулай булды. Абына диссертация якларга йөргән врачтык бында ни гаеп бар инде? Һәм кем турында? Мин Райна Гафуровна турында әйтәм. Бүген ул ошыга риза индерде. Нишләмәк кирәк? Нишләмәк кирәк, күрәһең ул? Хаклылар, мин хөрт итәксемендер. Шулай да мин әйтер идем. Райна Гафуровна ашыккан кирәкмәс иде. Кирәкмәс. Гафу итегез. Һаумы? Бабы. Нәмә? Виктор Сергеевич, унда бер ауруды килтерделәр. Кайдан? Беренче больницанан һезнең һөйләшенгән ди. Ие. Бына нәмә, Мария Евсеевна. Хәзер Сабит Шайновка кирәк. Шул ауруды кабул иткән. Бик авыр хәлдә тигәннәр. Хәзер Бар. Шуннан нишләбез? Рахмет Юрматович. Нимә? Мәсьәлә хәл ителмәгәнме? Мен калһабында бөтәһе асык аспирантты Сабит Шайновичка тапшырабыз. Минең эште коллегиягә куябыз. Бына шул. Рахмет Юрматович.
Ауыр миңа менен иштүү. Бuna бұл мәсьәләләр Виктор Сергеевич мен һеҙгә бер ниндәй ҙә ярдәм күрһәтә алмайым. Дөрөҫөн әйткәндә, мин һеҙгә башҡа йомош менән килгәйнем. Һеҙ Мостафинды эшкә алаһығыҙмы, юҡмы? Мустафинды? Эйе, Мустафинды. Әлегә мин һеҙгә бер ни дә әйтә алмайым, Нурмат. Без бит әле уны бөтөнләй белмәйбез. Өстәүенә, министерстволар риза түгелдәр. Министерстволар? Эйе. Мине министр менән тоташтырығыҙ әле. Министр менән? Хәҙер үк. Әлбиттә, Виктор Сергеевич, уның нимәһе бар? Любовь Васильевна, һаумыһығыҙ. Һеҙ Синицин барсый. Мәжит Кәримович үҙендәме? Командировкала. Урынбаҫарын һорағыҙ. Ефим Спиридонович үҙендәме? Профессор Кабиров уның менән һөйләшергә теләй. Һаумыһығыҙ, иптәш Жавренков. Мустафиндың беҙгә эшкә килеүенә һеҙ ниңә ҡаршы әле? Эйе, Мустафиндың. Уныһы ниндәй фекер? Уны белгән иптәш тиһегеҙме? Уныһы ниндәй эшмәкәр уның? Нәби Усманов. Һәм һеҙ уның фекерен төп аргумент итеп алырға булдығыҙмы? Минең фекерем генә һеҙгә аҙ булдымы ни? Яҡшы, иптәш Жавренков, шулай тиегеҙ. Үҙ яуаплылығына ала тиегеҙ. Мин ул ханына, Виктор Сергеевич, бар тик яҡшылыҡ ҡына теләйем. Ул өлгөрөп киткән талантлы хирург. Бына диссертацияға килгәндә саҡ ҡына ашығыслыҡ бар, Виктор Сергеевич. Аҙ ғына ашығыслыҡ. Рәхмәт. Һуң Мустафинда ниндәй сифаттар таптың? Мин ҡайһы саҡ үҙемдең интуициям ашына. Виктор Сергеевич, ни өсөн ул ауырыуҙы ҡабул итергә ризалаштығыҙ? Иң ҡырҡыу формаға еткән тромбоз. Үпкәләр тромба менән тулған. Операция яһарға ваҡыт етмәйәсәк. Мейене һыуытып, йөрәкте туҡтатыу өсөн ваҡыт режимы етмәйәсәк. Тимәк, беҙгә тоҡҡа һалып, һуҡыр бесәй тотторғандар. Беҙҙең иҫәпкә йәнә бер кеше ғүмере яҙыласаҡ. Барыбер үләһе кеше икән, юлда үлеүе хәйерерәк тимәксеһегеҙ инде. Уларға ла зыяны юҡ, беҙгә лә ер күтәрә ул. Кинәйәгеҙҙе ана шул ер күтәрә торған ауырыуҙар өсөн һаҡлағыҙ, профессор. Коллегалар. Тимәк, Сабит Шәйхович, һеҙ операциянан баш тартаһығыҙ. Мин аҡылымдан яҙмаған. Үҙем хөрмәт иткән бер генә хирург та бындай операцияға алынмай. Рәхмәт. Һеҙ нимә кәңәш итә алаһығыҙ? Мин тоҡҡа һалынған һуҡыр бесәйҙе яратмайым. Ниңә, профессор? Минеңсә, был тап һеҙҙең коллекцияны тултырыу өсөн етешмәгән экземпляр. Рәхмәт. Нишләмәк кәрәк? Ҡарайыҡ. Нәтижәне һуңынан яһарбыҙ. Эйе. Нәтижәне ваҡыт күрһәтер. Бер туҡтағы бирегеҙ.
Rafim Yırmaç yıklamayın bey. Avrudun hali nasıl? Hali. Meni nesiktir korkuta. Yüredi. Avrudun hali nasıl? Yüreğim beni korkuta. Bir hinan harayım, avrudun hali nasıl? Beni buldun. Ne öyle? Yok. Beni yılamayın. Minilamayım. Avruda kalın. Bilmeyim Rahim Yırmaç şunda kırıp gitti. Bulgunda beni. Kasan kimdi? Bilehegim kilhe ol bütünlüğe gitmemeli. Tünü boyu avru urgahında oturup sıktı. Yani yatak etme. Ama Stafin. Mustafa'da operatsiya bitkes de yiyiverdi. Yetmehem meni la kuva. Göz aldımda hereyip durmadı. Hani nasıl nesik taşlap gideyim, nesik taşlap gideyim. Bunun evet avrum. Ayağımda sak tıra. Şurada sıkıp sakına yalaydım alala. Dağla kırıp gideyim. Tünü bu yavrur geldi. Tünü bu yavrur geldi. Avruda kalın ise kum. Avruda kalın ise kum. Git parayı bittin yine. Avru değil. Halisindeydi. Bak. Yana bir ulan. Yok. Bana mısın benim vücudumda kapıyı almayın. Neyse. Uğa şasiratını yahar karıksa tutkan mısın? Hatta bit kıtırtkanday kelip sıktı. Yok. Bol ulim demin uли sebebine ya da sakmın. Şulay dürüsürek bulasak. Bana bizim işler şularağında Mariya Yevseyevna. Her adımın ulim bilen yaşa orağında tigendeyiz. Tapmış dağılmak. Mening sen meditsinamdan huğuş kapma karşı nemeler. Buna şulay Mariya Yevseyevna. Lakin men bunday sırakta ulimde tapmış dağılmak köptü. Olalışqa yine gəzirlənmək, yapılmağa olalışdan sıqqaq. Seyir süreç. Hidillah huğuşta bulduğun mu? Tura kilde, Marina Xay, tura kilde. Oğuşta bunga yolunda. Nina o vakit, onu yegizgine atılğaydı. Men sizi yaşırak sigizirtim uylağaydım. Kart dinlemeyin Marina Xay, stazlı. İnstitutla bir konguna tamamlarla tura kilde. Gittirdik bala sağalarından birge. Ular institutka mektep iskamiyana gittiler. Men tura fronttan. Nereye gafurumda? Evet. David. Tağla ilanığım. Bunday nervlarına meditsinala botalıp yürümek ettim bitmedi. Elena. Hadi o artık batır elle. Profesör kelmedi mi? Bunda. Bir özüme. Onun ürgahında. Мәлген тәгәһенә дип әйтмәксе була.
Мария Евсеевна, тап ұштағы көп. Қайғы біреулер енін оямай атаққа тастаған. Қайғы біреулер міне қорқам енің ауында. Yok, onun üzerine sıkkan bükten. Olay aksa. Sizге olay қора yok мағып еді. Siz бит ондай түгел, siz heybet. Rahmet, Мария Евсеевна, rahmet. Меңе олай зор айтып әйтмәді. Кім енді мен ол текілі? Kim bulgan? Kişi. Bilәгің бе, Мария Евсеевна. Оғыш вақытында бірақ енің көк қыздар ендей дұр ішлемәңдер. Дүрет баштағылар құрқалар ма? Пули яқесінер аталғырап өтті ме? Йомарланандар да яталар. Құрқалар әуілдері ұтсіне ташыларlar. Яқырынан көпні ауыр яралыларды алып сақтыларlar. Бірақ енің көк қыздар яқырынан ұтысына. Мен олай бұлдыра алмас енем. Мен шындай қорқақмы, шындай ебігемі? Біреді мен бұл ойларға тұтам. Ол көре алмайым, мен өзімді шының ізін көре алмайым. Әрлейті әлі Сергеевич. Сауна әндерінде сұрақырмыды ойламағайым. Неңе, ойламағайым? Оң сағат 6-да болмаға беді. Benim burada kilimim bir dakika yaptım. Sarı sevdim. Abına hiç yaptım da. Operasyonu bitirdik. Temeli mi? Oğlun ala tugel hep ul operasyondan başlattığın. Seyir. Dikte seyir. Anlamanın konuğu da Viktor Sergeyevич. Больницада ошондой ауыр халдар келип турганда, Karakmay, sarı çıldı bu. гана бир яхситта Каракмай. аламмы? Karakmay. Maqtalı hüller, kukurak kapıda birle karakmay. Hiç yuğunda bana ali şu minutta 200'leri karakmay. Kim bit bunda udundan yengəundə tantalaytırga, aşqırıb turgan. Erkeke, Profesör Kabirov'tan yengəlewin, udundan yengəundə tantalaytırga, aşqırıb turgan. Men yine şunu aytam. Agar da bu avru ulgan halda, bu Profesör Kabirov'tan yengəu deb hesaplayım men. Erkeke, kulağına kirtib qoy. Profesör Kabirov'tan yengəu, senin menən bizning ikimizдің qurliqli yengəlewimiz bol. Bitti seyir. Anlamayın енді Виктор Сергеевич. Асық лабыррақ келерге мүмкін болмады ма? Асықларға? Енді еңа тағы асықлау керек. Енді шынан оңда ен. Бірақ ел ұрмат шыққан. Сұрақ тасарға базына тұттырдың аз. Ләңіма кейін кім? Кел! Кел! Виктор Сергеевич! Тынысланыңыз, Виктор Сергеевич, тынысланыңыз. Петрискеника anlamayın Виктор Сергеевич. Yeter! Yeter hizgeler! Меня застрахована медсестра. Bulhan! Bulhan медсестра! Hep korkak yen, hep operasyondan korkak kastığın. Erahim 25 saat bu operasyon uzgardı. Ulan hüktünü buyu avruur yahme oturup sıktı. Hem yıkığızda duydurup girdiğinde nedir hilap durağın. Hem! Не машина вот этой больнице, да? Менің йомшақлық арқасында келтірілген аурудың үмітсіздігі бірінші қарауда көріп тұрайын. Менің ашында операция яһарға ярамандығын айттым. Өзіне ашынған бір адам ұшының керехін исбатларға тырышады. Хам көреледі өлгенменен таналанса операцияға тұтынып біздің ескі атағында бір қора тапсырып қояды. Хам шулардың бар өсінде мен ғайыплы болып шығамын ма? Hızlı bunday kanikler. Oyakta basıp durursa kalmanlar.
Мен аңлайым, Рахмирматович. Бұнда һеҙҙең һис кенә лә ғәйебегеҙ юҡ. Нешек юҡ? Шулай. Өтә ғәйеп, өтә яуаплылыҡ минең өҫтә, Рахмирматович. Ауырыуҙы хәлен белмәйенсә тороп, ҡарамайынса тороп, мин уны ҡабул итергә тейеш түгел инем. Үпкәр тәрәһендә ымбылай ифратта мәкерләшер. Ул сырмалған еп һымаҡ. Ҡайһы саҡ бына-бынасына сыҡтым тип уйлайһың, көтөлмәгән ерҙә тағы ла бер тиенсек. Эйе. Ундай ауырыуҙарҙың 100-дән бере генә бит тере ҡала, Рахмирматович. Шулай да профессорҙан асығыраҡ фекер ишеткем килә. Ни менән бөттө һуң? Мин үҙем өсөн тағы ла бер асыш яһаным, егеттәр. Әйтергә кәрәк, бик тә мөһим асыш. Һеҙҙе тыңлайһығыҙ, Рахмирматович. Аңлашылмаймы ни? Сираттағы фәнни тәжрибә. Егеттәр, сираттағы мөһим тәжрибә. Был операцияға мөмкинлек биргән өсөн һеҙгә бик ҙур рәхмәт, егеттәр. Әгәр дә беҙ уға батырсылыҡ итмәгән булһаҡ, был фән өсөн ҙур юғалтыу булыр ине. Эйе, бик ҙур юғалтыу булыр ине, егеттәр. Рахмирматович. Һеҙгә өйөгөҙгә ҡайтып ял итергә кәрәк булыр. Мин һеҙгә машина ебәрҙем. Эйе, егеттәр, һәйбәт булыр ине был, Рәйнә Ғафуровна нишләйһеңдә? Рәйнә Ғафуровна ауырыуға перевязка яһай булһа кәрәк. Перевязка? Эйе. Ниндәй перевязка? Ә ниңә уға перевязка? Бер нәмә лә аңламай. Бер килегән. Рахим Юрматович, ҡәҙерлем, һеҙ мөғжизә яһанығыҙ. Һеҙ был кешене үлем тырнағынан йолҡоп алып ҡалдығыҙ. Үлгән кешене ҡайтанан терелттегеҙ. Йәшәргә мәжбүр иттегеҙ. Рәйнә, беҙ һеҙҙең менән шулай да насар практиктар түгелбеҙ, Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Мин бер ни дә аңламайым. Тимәк, ул исән. Иҫән, Виктор Сергеевич, Савит Шайдулович. Аңлайһығыҙмы? Рахим Юрматович бығаса бер ҡайҙа ла файҙаланмағанса парабиоз ҡулланды. Уның күкрәгенән кескәй генә булып, фонтан булып ҡан бәрә. Аңлайһығыҙмы, егеттәр? Рахмирматович. Рахим Юрматович, һеҙгә ни булды? Зиһенемде йыя алмайым. Ҡайҙа ғына булыр икән, Рәхим, Нимә? һинең йылы шарфыңды таба алмайым. Ҡайҙа булыр икән? Виктор Сергеевич, ҡәҙерлем, Виктор Сергеевич, нигә шулай тилмертәһең? Юҡ, мин һеҙҙә торайым, нигә шулай тилмертәһегеҙ тим. Сәғәттән ашу телефон төбөндә ултырам, трубканы күтәреп, бер ауыҙ һүҙ әйткән кеше юҡ. Кәрәкмәй, Виктор Сергеевич, мине тынысландырырға кәрәкмәй, мин һеҙгә баласаға түгел. Миңә дөрөҫлөктө белеү кәрәк, фaqat дөрөҫлөктө белеү кәрәк. Виктор Сергеевич, мин һеҙгә ҡабатлап әйтәм. Мин бит һеҙгә баласаға түгел. Яҡшы, улайһа, мин үҙем больницаға барырға мәжбүр булам. Эйе, бына хәҙер кейенәм дә юлға сығам. Яҡшы, тик һеҙ шылтыратып торорға һүҙ бирәһегеҙ. Үҙ хәсрәтең етмәне. Хәҙер инде башҡалар өсөн бөтөрөләһеңме? Хоҙайым, бындай холоҡ менән Рәхим нисек ауырмаҫҡа кәрәк? Рәхим,
Әгәр дә һин мине тыңламаһаңмы, был ауру һине бөтөнләй аяҡтан йығасаҡ. Бына мин әйтеп бирҙем, аяҡтан йығасаҡ. Ҡарҡылда әле, ҡарҡылда. Ҡарҡылдау ғына түгел, етте, бөттө. Беҙ бөгөн барыбер ауылға китәбеҙ. Ауылға ҡайтһаңыраҡ ауылға саҡһың, һин рәхим. Ә бында һине бөтөрәләр, һин рәхим. Һин тромбоздың нимә икәнен беләһеңме? Белмәйем, белергә лә теләмәйем. Һиңә лә оноторға ваҡыт етте. Операцияларыңды яһап туйғанһыңдыр, етеп торор. Хәҙер башҡалар эшләһендәр. Аҙыраҡ намыҫ та белергә кәрәк. Намыҫ? Эйе. Бына шул. Намыҫ. Бөгөн Мостафин яһаған операция туранан-тура минең намыҫҡа ҡағыла. Әлеге минутта ул егет минең намыҫымды яҡлай. Минекен дә, үҙенекен дә. Аңланыңмы? Аңланыңмы тиң? Һиңә әйттең дә әйтмәнең. Ана стенаға борсаҡ һөйөү менән бер. Шулай. Ҡайҙа инде беҙ надандарға һеҙ ғалимдәрҙе аңлау? Ҡыҙыҡайың бит ҡайҙа барып баш төртөргә белмәй етлән аҙаланып йөрөй. Бынам тигән егетте албыратып бөтөрҙө. Әллә ҡасан тормош ҡороп ебәргән булырҙар ине. Ә һин һаман да үҙеңдекен һөйләйһең. Мостафин. Шуныһы байҙан килеп сыҡты тағыла. Үҙ ҡыҙыңдан артыҡ күреп үҫендерәһең шуны. Ә үҙ ҡыҙыңды ситләтәһең, ҡағаһың. Уртаҡ ул пианисткалар хәҙер ауыры. Ә бына яҡшы хирургтар бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Хоҙайым, рәхим. Йөрәгем юҡтыр һинең. Бер ҡыҙың хаҡында шулай һөйләгән. Таптым. Шарафың бит. Бында. Буранда ҡышта булдымы? Арбаны ҡыш, сананы йәй әҙерлә тигән боронғолар. Белдеңме, хәҙер бүреңде генә таба ҡалды. Изгея. Юҡ. Тороп кына алмайҙар улар. Минең менән һөйләшергә теләмәйҙәр. Шулай. Nafisa! Ne var Rahim? İşittin mi? Demeli. Muzikini işittin mi? Nindey muzikini? Yine böyle hangralandın mı? Şunday muzikini işitmekle yine mi? Nafisa! Rahim. Tuğan kayım yolga yiyina bak halim ne halim. Dört tapkır koyda işitkeynim muallimin bu muzikini. Kimdindir inazahında mı? Hala? Kulağım var. Kulağım var. Buna işitilgendir o. Buna men koysak da mende şulay mandalini tavuş işitkendey bular.
Gözlerimde yaman da. Şol mandalinimi unutunlar. Bütünle ikinci dünyada yaşa balam. Selim yeğenim göz aldıma gelip baktı. Hatırında mı? Nisigiriyat matır oynay turgayın ol mandalina var. Onu tınlagan kişinin külüne yaşlar atılıp sana turgayın. Baka bir nedeni ola mandalina da yok iken kulağım ağına şular işitirgen iken. Yine şular. Arının min Nafisa. Aramayın. Bir yere gudun yafala bitirdin bir Rahim. Şıltıratalar. Aytırma. Darğanı menen sabıy bala. Yok. Biz gıdımından biberide olamay bakışın. Batayım. Batayım diyor. Tamam, halden doydu bugün. Telefonu evine gitmeyin. Telefondan ne kötü? Tege Mustafa degenleri operatsiya hayken şunun için fırsılar. Yüreğine vurup alamayı düşünlerine bakır kay. Nindey operatsiya? Batayımda nindey katnaşı barında hem бұл haqda bileyim mi? Nima haqında Mayichka? Nindey operatsiya? Batayımda nindey katnaşı barında? Haqmarla operatsiya. Aytırga mümkün ümit operatsiya. Hım? Nima? Nimemle bitti hım? Halaga bitmagandir deb o'ylayman. Aytmayder. Batayımda bana şuğa bursula. Aniyesini etmeydi. Neysin? Izgi ko'ngilli kishilar sening otayingning butunlay oyoqdan yig'iluvini tilamaydi. Mustafa'ga bu operatsiyani u taqdim etdi. Demak, Mustafa'ning pravali uning da pravali bo'ladigan. Kisagina ko'rishitgan Yaşlığımdan yaşıl davulda, ey kızının davga yok budun, ey buyu şov seske sağında. Ey gumruzun izgi minutları, kavatlanmaz melekünelden kaldı tırı, kaldı ey oyunda. Zengin komandarga kumeli, yaşlığımdan yaşıl tavu kaldı, hara tavda atta hara kal, hara tavda ayttı, kıymayığına hara sesle halav yarata. Maya, ne buldu? Nebi eytedi. Ул бұл operatsiyani yengip sığa alır mı? Kim? Niye meni olay ko'rayhan? Maya, men seni yaratam. Yaratgan kishiga olay ko'ramaydi. Men seni akıldan shoshib yaratam, Maya. Haydi. Bugundan boshlab birga yashaylik. Zag'izga g'ariza berib, birga yashay boshlaylik, Maya. Hinav surogi Iso ekanligini biladi. Nimaga kerak bizga hanav surog? Biz bir-birimizni kutilmayapmiz, yaratamiz. Agarda kerak bo'lsa, biz u surogni qirqatalamiz, Maya.
Nebi, һин минең яңғылымды гына калдыр. Сиңа не булды, Май? Бер ни дә булмады. Үҙемде аңларға, уй-хистәремнең өсөн асылырга теләйем. Әллә? Нимә әллә? Мостафа. Угай исәп тота һалма. Өндәшмәйһең, тимәк шулай. Улайһа белеп тор. Мин уны үлтерәм. Уй, Нәби, һиңә трагедия уйнау килешә. Һин бит яхшы ата-әсәнең тәрбияле балаһы. Сиңа был охшамаймы? Сиңа минең сабаталы мужик булуым артыгракмы? Кемгә ишара яһап әйтеүен аңламай. Кыланма, Майя, кыланма, һин бик яхшы аңлайһың. Ул идиот, хамлан, мине уй салу өчен һине уратмакчы була. Был хакта миңа ул үзе әйтте. Нимә тип? Майяны мин һиңә җиңел генә бирмәясәкмен тине. Майя менән һеҙҙең араны бутаясакмын тине. Кызым, ул бәлки һине дуэлгә лә саҡырғандыр әле. Бына исмаһам егет, рыцарь. Сиңа ҡыҙыҡ. Һин көләһең. Май! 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 Мин бит һине яратам. Мин бит һине үлеп яратам, Майя. Ул бит һинең, минең мөхәббәтемде тапап иреп китәсәк, Майя. Аңлайһыңмы, Майя, мин бит һине... Май, мин һине үлеп... Май, кызым, һин әле нимә уйнадың? Чайковский. Ишан, Чайковский. Май, кызым, һин мине ғафу ит, мин һине кәмһеттем. Мин һине уртаҡ ҡул пианистка тип кәмһеттем, ғафу ит. Ә һин Чайковскийҙы аңлайһың. Был һәйбәт, бик тә һәйбәт кызым. Бик тә һәйбәт. Отай, Нәби миңә тәҡдим яһаны. Ул мине бик тә ныҡ ярата икән. Ә хәҙер һинең фатихаңды һорамаҡсы, һин быға нисек ҡарайһың? Май! Мин бит быны һиңә әйтмәм. Әйтмәнек. Нимә, минең ҡыҙым һеҙҙе үҙенә көсләп өйләндермәксе буламы? Һәм һеҙ унан баш тартаһығыҙмы? Һеҙ... Ни һөйләйһегеҙ, Рахим Ирматович? Был хаҡта башта мин уға үҙем әйттем. Ул үҙе башта уҡыуымды бөтөрәйем тип әйтте, бына хәҙер инде... Хәҙер нимә ти? Ә хәҙерме? Ашыҡтырмағыҙ мине, уйлайым әле, ти. Шулай булғас, минән нимә көтә? Мин әлбиттә һеҙҙең ҡарамаҡҡа оло кеше, үтә ҡарт кешемен, ләкин был мәсьәләне заманса хәл итеү яғындамын. Май хәҙер ҙур үҫте. Күҙ алдында йәшәрҙәй оло кеше булды. Ул нисек теләй, шулай буласаҡ. Бар, баша. Әлегеҙ нисек, Рахим Ирматович? Бару, коллега, үҙегеҙ ни хәлдә? Һеҙ ауылға киткәнсе, һеҙҙең менән һөйләшергә мөһим һүҙҙәр бар ине, Рахим Ирматович. Рәхмәт. Мине борсоған был хәлдәргә һеҙ ҙә битараф тороп ҡала алмаҫһығыҙ дип уйлайым, Рахим Ирматович. Шуға күрә... Мин мәҫәлән китеп тә тора алам. Пожалуйста, рәхим итеп һөйләшегеҙ. Рәхим Ирматович, һеҙҙең һуңғы операцияғыҙ, мин әйтер инем,
медицина практикаһында ысын мәғнәһендә мөғжизә булды. Шуңа тиклем һеҙҙең ҡайһы үтә тәүәккәл операцияларығыҙға ышанмайынса, шикләнеп ҡаршы төшөү һеҙҙең алда ғәфү үтенәм. Һеҙҙең алда аҡланалыуыма мин бик шатмын, тик ниңә килдегеҙ? Мине Рәйнә Ғафуровна яҙмышы бик борсой. Ул бик ныҡ үҙгәрҙе. Үҙенең бөтә идеалдарына, пландарына, киләсәгенә ҡул һелтәне. Был бит тә үкенесле хәл, ләкин мин хәҙер уға нисек ярҙам итә алам? Ул һеҙҙе үҙенең кумиры итеп таный. Бары тик һеҙгә генә ышана. Мин уның диссертация менән таныштым, Рәхим Ирматович. Ниңә әле ошо эште ҡаты тәнҡит аҫтына алырға уйланығыҙ? Диссертация һеҙгә оҡшанамы? Минеңсә, Рәйнә Ғафуровна үҙ алдына ҡуйған бурысты икеләтә арттырып үтәләр. Әлбиттә, һеҙҙең ярҙамығыҙ. Бик һәйбәт. Һеҙ уның хәҙер етәксеһе, яҡлағыҙ. Тәҡдим иттем, ризалашмай. Ни өсөн? Диссертация Рәхим Ирматовичтыҡы. Мин бары тик секретарь роле генә. Юҡ, был дөрөҫ түгел. Был дөрөҫ түгел. Ул үҙен һеҙҙең алда ғәйепле һанай. Уны вождан ғазабы борсой. Яҡшы. Саҡырығыҙ миңә Рәйнә Ғафуровнаны. Мин уның менән һөйләшермен. Рәйнә Ғафуровна алдында ғәфү үтенермен. Рәхмәт, Рәхмәт. Һеҙ оло йөрәкле кеше. Ҡотҡарығыҙ уны вождан ғазабынан. Юғиһә ул бөтөнләй ваҡланды. Бөтөнләй ваҡланды. Ошо минутта беләһегеҙме ул нимә эшләй? Мостафинға ассистентлыҡ итә. Мостафин. Синицин кистәге студентҡа ошондай операция аша тапшырҙы, Рәйнә. Виктор Сергеевич быны минең рөхсәт менән эшләне. Шулаймы? Ул сағында бигерәк тә. Әгәр дә был операцияла провал менән бөтә торған булһа, Рәйнә Ғафуровнаның хәлен күҙ алдына килтерәһегеҙ. Эйе. Һеҙ миңә лә бер саҡ провал юрағайнығыҙ, шулаймы? Ул ваҡытта һеҙ инегеҙ. Һеҙ үҙегеҙҙе Мустафинға тиңләргә йыйынмайһығыҙ. Минең әле генә больницанан килеүем. Ғәфү итегеҙ мине, Рәхим Ирматович. Икенсе мөғжизә ҡабатланмаҫ тип ҡурҡам. Нәфисә. Нәфисә. Нәфисә! Атай! Нәфисә! Атай, Рәхим. Нәфисә. Операция турында бер хәбәр бар. Бар күршегә көтсәк, уның машинаһы бар. Ул отпускала. Минең больницаға итеп ҡуйһын. Хәҙер үк. Үтенәм. Нимә һөйләйһең, Рәхим? Миңә хәҙер үк больницаға барырға кәрәк. Рәхим, ни һөйләйһең? Нимә булды? Тыныслан. Миңә хәҙер үк больницаға барырға кәрәк. Һеҙ аңлайһығыҙмы, юҡмы? Хәҙер үк больницаға барырға. Рәхим, нимә булған? Сама. Сама! Рәхим Ирматович. Рәхим Ирматович. Ҡәберләр. Алдынамы. Әлбәттә, ғәфү итегеҙ. Беҙ шылтыратып итеп торманыҡ, бынашла бергә йылышып килергә булдыҡ. Шулай һәйбәттерәк булды. Бик һәйбәт эшләгәнһең, Виктор Сергеевич. Ҡәҙерлем. Рәхим Ирматович. Ғәфү итегеҙ. Бөтәһесен дә ғәфү итегеҙ. Рәйнә Ғафуровна. Нимә эшләй? Тороғ. Рәйнә Ғафуровна. Тороғ. Ғәфү итегеҙ. Ғәфү итегеҙ. Рәхим Ирматович. Ҡәҙерлем. Мин һеҙҙе яратам. Һәм бик күптән. Юҡ. Данығыҙ, дәрәжәгеҙ өсөн түгел. Оло йөрәкле, ысын кеше булғанығыҙ өсөн.
Mening muhabbatim sizning yurakda yong'oq tuyg'usi uyatanmani bilib, baribir yaratib, mangu yaratasan. Maya! Ne bo'ldi ota? Maya! Qizim. O'ynadi bizga Brayna. O'yna.